Desh logot BJP Nagaland bi Sunday din Dimapur IMC Hall te Prime Minister Narendra Modi laga Mann Ki Baat 100 episode poncha laga program manaise. Pradesh te Saturday din duita fresh COVID bimar dhurise aro etu duita bi Dimapur pra ase. Etu loi kene itia active case load to pasta ase aro total case load to 36,002 te uthise. Punjab laga Giaspura Ludhiana district te factory ekta pra gas leak hua nimite Sunday din 11 jon manu murise. Punjab sorkar pra muri ja ghor manu ke rupees 2 lakh ex gratia dibole elan kurise. Prime Minister Narendra Modi pra Sunday din tai laga monthly radio program Mann Ki Baat te desh laga janta khan logot kotha kurise. 100 episode te Modi pra UNESCO Director General Audrey Azoulay logot bi kotha kurise. Hello viewers, apuni sob ke NLTV News Now te swagat janai ase. Ami Gopika, ahibo etia news sunibo. BJP Nagaland pra Sunday din Dimapur IMC Hall te Prime Minister Narendra Modi laga Mann Ki Baat 100 episode puncha laga program manaise. Program te BJP State President Tourism aro Higher Education Minister Temjen Imna Along, Health and Family Welfare Minister P Pawang Konyak aro Officer on Special Duty Niholu Ayami program te shamil thakise. Etu program te state morchas, party workers aro well wishers khan hissa loise. Etu program te hissa lobole pra upor Temjen pra tweet kuri kene mon khushi janaise. Temjen koise ki etu toh bhal aro suku khuli dia experience thakise. Etu logot Kohima aro Mokokchung laga BJP office te 100 episode ke screen kurise. Chief Minister Neiphiu Rio pra April 28 te Pungro area laga leaders, sorkari officers aro GB khan logot Ga House Pungro te meeting kurise. CM Rio logot Minister for Power and Parliamentary Affairs KG Kenye aro Advisor Fire and Emergency Services, Home Guard and Civil Defence S Kuzhumeo Yamchunger bi thakise. Etu homoi Rio pra sob ke mili kene kam kuribole laga bhabona thakibi koise. Kile mane sorkar toh manu khan nimite development anibole bishi mon di kene kam kuri ase. Etu logot CM Rio pra bhal jivan nimite town hall aro multipurpose hall banabole lagi thaka upor dhyan dise. Western Sumi Youth Front pra Dimapur District Administration, KCT Tower area te street vending toh bon kuri dia toh uthabole bindi kurise. Youth Front koise ki etu ban toh hatai di kene work timing ekta di kene aro jodi kiba gulti kam kuri thakile sai kene aro nahoile ekta alag jaga di kene local youth khan ke business kuribo dibi koise. Etu ban pra phit palibole aro bishi unemployed local youth khan toh dukh samna kuri ase koise. Youth Resolution pra North Eastern Council funding pra Foothill rasta banabole September 22, 2022 te Assembly pra resolution adopt kura upor joldi kadam uthabole Nagaland Foothill Road Coordination Committee pra Saturday din state sorkar ke binti kurise. Technical progress aro performance based bill ke public domain te joldi dikhai bole Road and Bridges PWD department ke NFHRCC meeting lua te koise. Etu logot kun manu nohoile bi group khan ke mati compensation aro nohoile tax nadi koi kene faisla kura te aro ekbar khara kuribo koise. NFHRCC, Roads and Bridges PWD Department, Dimapur based tribal Hoho aro contractor firm khan logot May 13 te Khermahal Dimapur te motorable road progression upor meeting lobo koi kene janaise. Wokha district te May 9 aro 10 te Tribal Artisan Mela hobole ase. Etu mela toh Tribal Cooperative Marketing Development Federation of India Limited, Ministry of Tribal Affairs, Government of India pra host kuribole ase. Etu opor Wokha Skill Development Officer Anuranjan Singh pra ST, SHGs, societies aro farmer producer organization khan ke age ahi kene tai khan laga product sample bishi anibi koise. Etu opor selection committee pra chuni kene etu item aro product khan Tribes India laga supply chain bhitor te ani kene expand kuribo. Kohima Ao Union pra Saturday din annual general meeting Kohima MOLU ki te ayojon kurishe. Rural Development aro SIRD Minister Metsubo Jamir pra meeting ke address kurishe. Etu homoi Jamir koishe ki Constitution te Article 371A to bahar jaga laga manu pra Pradesh laga manu khan ke protect kuribole karone include kura ase. Etu nimite article laga provisions ke misinterpret nohoile galat tarika pra nijor laga interest karone nachulabole lage koishe. Etu logot Pradesh te bishi developmental kam pura noha tok Article 371A bhitor rights thaka ke chulai kine mati malik khan pra developmental agencies khan ki unreasonable compensations mang kura karone ase koishe. Guwahati High Court Kohima Bench Senior Advocates CD Jamir aro Information and Public Relations aro Soil and Water Conservation Advisor Imkong L Imchen pra bi program te kotha kurishe. Sal 2023 to 25 karone union laga nutun team ke bi etu meeting te chunishe. Pradesh te Saturday din duita fresh COVID bimar dhurishe aro etu duita bi Dimapur pra ase. Etu loi kene itya active case load to pasta ase aro total case load to 36,002 te uthishe. Mot hua case to 782 te hi ase. Desh te bi jua 24 ghanta majot 5,874 nutun case ulaishe. Aro active case etu loi kene 49,015 te khara ase. Etu logot jua 24 ghanta majot 25 mot hoishe aro etu loi kene mot hua case to 5,31,533 te ase. Miraki Entertainment pra ayojon kura Mister Dimapur Season 3 finale to Saturday rati Tetsu College te luishe. Vicky Datta pra Mister Dimapur 3 jitishe. Tai logot Pongen Nok, Pongen first runner up aro Tusi Yimchunger to second runner up hoishe. Etu sal pageant te 52 participant pra hissa luishe. Educator aro teachers trainer Alem Jamir, Government of Nagaland, Marcofed Director Esther Imsong, Miraki Entertainment Vice President Inyo Form aro Eduversity CEO Jason Prakash event te judge thakishe. Hello everyone, I am Vicky Datta. I am the winner of Mister Dimapur Season 3 and I'm also the winner of subtitle the Mister Personality. Thank you. Hello viewers, I'm the first runners-up of Mister Dimapur 2023 and I'm the winner of subtitle Best Ethnic Wear. My name is Tushi Yimchunger, second runners-up and Mister Popularity. Yes. It was very awesome actually, any journey coming to, like, all this, you know, coming from the day one till today, you know. And then pageantry, when it comes to pageantry, for me, you know, it had really helped me a lot. And also talking about it, like, kina ko, public fears na. So, moving to next question. Simply ase, apni itu join kura age te, pageant join kura age te, what was your fear? Fear was stage fear. Okay. And, you know, public speaking and stuff. Hoile pageant te bishi te, like, moike ini, you know, bishi ekta improve hoise na. Mohan nijor, like, it help us boost ourselves to the next level. Mola journey to starting join kura time te man moi bhoi lagi thakise. But after I join, man sathi khan bi bhal na, teacher, mentor khan wala na, pura organizers khan man bhal lagise, they lead us na, tahan mohan ke guide kurise. So aji tahan karne moi de utha ase, to moi bi pura de public speaking, especially mohan sob manu de confidence da karne la. So it's all, I think I'll give all the credits to those who has taught us aji moi de utha karne tahan karne ase, to karne tahan ke congrats to dum chase. Experience thakibo, because first time ase, ali sob manu participate eklot mili na, nijor, aro etu khotom hobo, sob manu nijor nijor la life te jai jabo, etu tu jane. Hoile bi etu la experience tu one in a lifetime la experience ase, sob manu bi exchange kurina jani na, eman bhal la few days, etu la experience tu kitia bi moi new ase, etu experience kitia bi moi napahori. Okay. The entire journey, eman bhal thakishe. Starting from the friends I have made, to our mentor, to the organizer, everybody was so supportive. And besides that, I want to also thank my parents for supporting me throughout. And the journey was awesome. I've learned so much. I don't have any personal mentor for me, but then I stood out during our college's Unifest. I am from Unity College, so we organize this Unifest every year, and I won the winner. I was the winner of Mr. Mega Model there. So from there, I advanced to Ikaritin, which was held recently in NIT. So after winning that title, I got. United Sangtam Baptist Lithoroti Assam Khyong laga Christian Education Ministry pra Sunday School Child Teachers Retreat cum VBS Directors Orientation ayojon kurishe, April 28 pra 30 tak Yangli Mission Center te. Etu program toh Longkhim aro Chare area laga girja khan nimite committed to serve 1 Peter chapter 4 verse 10 to 12 bitor te loishe. Program laga akhri din Executive Secretary Reverend Y Imtiba Sangtam pra Isor laga kotha bhag kurishe. Etu program toh Kiphire, Kohima aro Dimapur girja khan nimite bhi loishe. Kang asangla re manga ka. Kang asangla re manga ka la nyanya maku ara maku masjid baje. Masjid. Masjid yo ama kuleza masjid baje. Hütsüla anyanya arüh preacher, arüh teacher, arüh mullah, arüh atsungura. Hütsüla Quran chapter 1 last dashi azika dashi nyanya maku tulari tsa kala salan premla kala hütsüla masjid la shibo. Arüh yo atsungba tsü achincheba kumba Quran tsü kanthuba hi khatlana achanchina arüh khyang atsü memorize ase. Tholan lona, tholan lona zaram la, atsü zaram tsü kuna arüh khyang atsü ichoso. Kang asangla na trema la. Atsü na kang kote trema la tsare na, arüh na Quran tsü fingertips. Thosha la zaram tsü Quran tsü recite. Sadou Assam Motor Shramik Yutia Parishad Assam Private Transport Workers Association laga umbrella organization pra May 1 te 24 ghonta nimite chaka bandh kuribole koishe. Bandh dia laga maksad toh Assam sorkar laga anti labour policy khilaf protest kuribo nimite etu logot association laga alag alag mang upor kura ase. Association leader A Rizak Ahmed koishe sob type laga commercial gari, bus, taxis khan rasta te bandh homoi nachulabo. Association pra police pra poisa mang kura illegal counter laga naam pra etu khan rukha opor bhi mang kurishe. Ministry of Environment, Forest aro Climate Change pra Regional Consultative 2 din laga workshop Saturday din Imphal, Manipur te ayojon kurishe. Workshop to North East states te wetlands ke restore aro manage kuribo nimite kura ase. Workshop to Sunday din khotom hobo. Workshop to Mission Sabhajita bitor te Srinagar, Goa aro Kochi te bhi hoishe aro North East te etia fourth ase. Sabhajita Mission laga aim to national aro international laga jaruri opor 75 wetlands laga network ke effectively conserve kuribo nimite ase. Union Minister for Environment, Forest and Climate Change Bhupendra Yadav pra site managers aro North East laga state wetland authorities khan logot kotha kurishe. Yadav pra koishe, wetlands laga conservation to khali ekla sorkar laga zimmedari nohoi. Workshop to Manipur laga alag alag officials khan mojud thakishe. Union Minister pra Cultural Significance of Indian Wetlands publication ke release kurishe. Punjab laga Giaspura, Ludhiana district te factory ekta pra gas leak hua nimite Sunday din 11 jon manu murishe. Senior district official koa hisab NDRF teams, doctor laga team aro fire brigade jaga te punchi kene rescue operation khan kuri ase. Punjab CM Bhagwant Mann pra gas leakage hua opor bishi mon dukh janaishe. Authority khan suspect kura hisab gas leak to grocery store te rakha freezeries pra hua ase koishe. Police pra gas leak hua piche jaga ke khali kurai kini seal kuri dishe. Punjab sorkar pra murija ghor manu ke rupees 2 lakh ex gratia dibole elan kurishe. Officials khan pra koishe asol gas leak hua to hadsa hua jaga te jai kene janibo paribo aro etu hadsa hua opor rescue operation aro chhanbin chuli ase. हुई है यहाँ पे। हाँ, कोई फैक्ट्री थी। फैक्ट्री की लीक हुई है। और आरती क्लिनिक वाले मेरे चाचा है, उनकी पूरी फैमिली बेहोश है। सबको बॉडी भेज दिया है। बस एक कितने बंदे मर गए हैं? अभी मैं अपने चाचा को जानता हूँ, मैं बाकी को नहीं जानता, क्योंकि मैं अभी आया हूँ। लगभग कितने आदमी मर गए हैं, आइडिया आपको क्या है? लगभग तो मैं कह नहीं सकता, मैं डॉक्टर नहीं हूँ, फिर भी मैं बोल रहा हूँ, जैसे कि मान के चलिए मिनिमम आठ लोग तो मरे होंगे। आठ लोग। तो आपके रिश्तेदार भी हैं? मेरे रिश्तेदार ही हैं, आरती डॉक्टर वाले मेरे रिश्तेदार हैं। उनमें से दो की बॉडी गर्म है, तीन की बॉडी पूरी नीली पड़ चुकी है। बस उनको पहुंचा दें। तो गैस जहरीली है जो फटी है? गैस पूरी जहरीली है, सांस नहीं ले पाओगे आप। तो फैक्ट्री है ये? ये फैक्ट्री की ही गैस है, तेजाब वाली गैस है ये। तेजाब वाली गैस है। हाँ। तो क्या नाम है आपका भैया? मेरा नाम अंजन कुमार है। हाँ। तो कौन सी जगह हुआ ये? ये गैस पूरा सुआ रोड पे हुआ है। सुआ रोड। और बंदे आपके मिल गए, डेड बॉडी मिल गई? डेड बॉडी तो मिल चुकी है, सबको एम्बुलेंस भेज दिया है सिविल हॉस्पिटल में। अब बस एक बॉडी रहती है मेरी बहन की। आपकी दीदी भी थी? हाँ, मेरी छोटी बहन है। ਇਹ ਜੀ ਗਿਆਸਪੁਰਾ ਹੈਗੀ ਜਿਹੜੀ ਸੂਆ ਰੋਡ ਹੈਗੀ, ਇੱਥੇ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲੀ ਸੀ ਕਿ ਕੁਛ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਗੈਸ ਲੀਕ ਹੋਈ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਗੋਇਲ ਕਰਿਆਨਾ ਸਟੋਰ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਕਿਤੇ ਗੈਸ ਲੀਕ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਹਲੇ ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਸਾਨੂੰ ਪੰਜ ਛੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਬੜੀ ਮੰਦਭਾਗੀ ਘਟਨਾ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਪੰਜ ਛੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਹੁਣ ਉਹ ਬੇਹੋਸ਼ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹਸਪੀਟਲ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰਾਇਆ ਹੈ ਤੇ ਬਾਕੀ ਉਹਨੂੰ ਏਰੀਆ ਨੂੰ ਸੀਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਇੱਥੇ ਐਨਡੀਆਰਐਫ ਦੀ ਟੀਮ ਮੰਗਾ ਲਈ, ਟੀਮ ਬੁਲਾ ਲਈ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਉਹ ਟੀਮ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਆਰਏਐਫ ਦੀ ਟੀਮ ਏਰੀਆ ਨੂੰ ਕਾਰਡਨ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਐਨਡੀਆਰਐਫ ਦੀ ਟੀਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਟੈਕਨੀਕਲ ਜਿਹੜੇ ਐਕਸਪਰਟ ਨੇ, ਉਹ ਅੱਗੇ ਐਕਸ਼ਨ ਲੈਣਗੇ। ਸਰ, ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਵੀ ਆ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ? ਹਾਂ, ਬਿਲਕੁਲ, ਜਿਹੜੀ ਡਾਕਟਰਸ ਦੀ ਟੀਮ ਵੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਐਂਬੂਲੈਂਸਸ ਵੀ ਹੈਗੀ, ਸਾਰੀ ਜਿੰਨੀ ਸਿਵਲ ਅਥਾਰਟੀਜ਼ ਨੇ ਉਹ ਸਭ ਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਮੌਕੇ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪੁਲਿਸ ਏਰੀਆ ਨੂੰ ਕਾਰਡਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਸਰ, ਹਜੇ ਤੱਕ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਗੈਸ ਕਿਹੜੀ ਹੈ? ਨਹੀਂ, ਉਹ ਗੈਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਟੈਕਨੀਕਲ ਜਿਹੜਾ ਟੀਮ ਹੈਗੀ ਉਹ ਦੇਖੇਗੀ, ਉਹ ਦੇਖੇਗੀ ਕੀ ਸੋਰਸ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਲੀਕ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਐਕਸਪਰਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ਸਰ, ਇਲਾਕਾ ਖਾਲੀ ਕਰਾਇਆ ਗਿਆ ਪੂਰਾ? ਬਿਲਕੁਲ, ਅਸੀਂ ਇਲਾਕਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਹਲੇ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਘਣੀ ਆਬਾਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤੇ ਹਲੇ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਇਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਤੇ ਲੋਕ ਜਾਣ ਤੋਂ ਮੁੜਦੇ ਨਹੀਂ ਪਏ ਸਰ। ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਰ ਰਹੇ ਆ। ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਏਰੀਆ ਸੀਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸਰ, ਕਿੰਨਾ? ਹਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਦਾ ਹੈਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਹਾਲੇ 200-300 ਮੀਟਰ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਏਰੀਆ ਹੈਗਾ ਪੈਰੀਮੀਟਰ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਸਿਕਿਉਰ ਕਰ ਲਿਆ। ਫੈਕਟਰੀ ਦਾ ਕੁਛ ਨਾਮ ਪਤਾ ਸਰ? ਨਹੀਂ, ਹਾਲੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਹਾਲੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਲੀਕੇਜ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਐਗਜ਼ੈਕਟ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਲੀਕੇਜ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਅਗਰ ਨੇੜੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਚੜ੍ਹ ਰਹੀ ਹੈ ਗੈਸ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਐਨਡੀਆਰਐਫ ਦੀ ਟੀਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਰਾਸਤੇ 'ਚ ਉਹ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਸਰ, ਇਹ ਉਹੀ ਗੈਸ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਦਰਾਹੇ? ਨਹੀਂ, ਹਾਲੇ ਆਪਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਮੈਂਟ। जहरीली गैस लीक हुई है यहाँ पे। हाँ, कोई फैक्ट्री थी? Prime Minister Narendra Modi pra Sunday din tai laga radio talk Mann Ki Baat laga 100 episode ke address kurishe. Mann Ki Baat ke dangor success dia karone Modi pra janta khan ke dhanyabad dishe. Etu logot koishe ki Mann Ki Baat to desh laga crore manu laga mon laga kotha ase. Mann Ki Baat pra bishi movement khan hosa banaishe koishe. 100 episode ke commemorate kuri kene BJP sorkar pra 100 rupees coins poisa launch kurishe. London te Indian High Commission pra bhi Mann Ki Baat 100 episode laga special screening rakhishe. Desh laga sob pradesh te bhi 100 episode manai kene special broadcast ayojon kurishe. हर घर तिरंगा मुहिम शुरू हुई, तब भी मन की बात ने देशवासियों को इस संकल्प से जोड़ने में खूब भूमिका निभाई। ऐसे हर उदाहरण समाज में बदलाव का कारण बने हैं। 15 टूरिस्ट डेस्टिनेशन पर जरूर जाना चाहिए और यह डेस्टिनेशन जिस राज्य में आप रहते हैं, वहां के नहीं होने चाहिए, आपके राज्य से बाहर किसी अन्य राज्य के होने चाहिए। ऐसे ही हमने स्वच्छ सियाचिन, single use plastic और ई-वेस्ट जैसे गंभीर विषयों पर भी लगातार बात की है। आज पूरी दुनिया पर्यावरण के जिस इशू को लेकर इतना परेशान है, उसके समाधान में मन की बात का ये प्रयास बहुत अहम है। साथियों, मन की बात को लेकर मुझे इस बार एक और संदेश यूनेस्को की डीजी ऑद्रे अज़ुले का आया है। उन्होंने सभी देशवासियों को 100 एपिसोड की इस शानदार जर्नी के लिए शुभकामनाएं दी हैं। हर देशवासी दूसरे देशवासी की प्रेरणा बनता है। एक तरह से मन की बात का हर एपिसोड अगले एपिसोड के लिए जमीन तैयार करता है। मन की बात हमेशा सद्भावना, सेवा भावना और कर्तव्य भावना से ही आगे बढ़ा है। आजादी के अमृत काल में यही पॉजिटिविटी देश को आगे ले जाएगी, नई ऊंचाई पर ले जाएगी। और मुझे खुशी है कि मन की बात से जो शुरुआत हुई, वो आज देश की नई परंपरा भी बन रही है। एक ऐसी परंपरा जिसमें हमें सबका प्रयास की भावना के दर्शन होते हैं। साथियों, मैं आज आकाशवाणी के साथियों को भी धन्यवाद दूंगा, जो बहुत धैर्य के साथ इस पूरे कार्यक्रम को रिकॉर्ड करते हैं। वो ट्रांसलेटर्स, जो बहुत ही कम समय में बहुत तेजी के साथ Wrestling Federation of India Chief aro BJP MP Brij Bhushan Sharan Singh pra Sunday din Congress leader Deepender Hooda ke target kuri kene kotha koise. Bhushan koise ki tai upor sexual harassment ilzam lagai thaka maiki khan toh Hooda pra lead kura akhara pra ase. Tai etu bhi koise ki 90% athletes aro tai khan laga ghor manu khan toh WFI upor bharosa ase aro khali ekta wrestling family hi andolon kuri ase. Brij Bhushan etu bhi koise ki Jantar Mantar pra insaf napabo, insaf pabo mon thakile police aro court logot jabo lage, kintu tai khan itya tak ja nai. Brij Bhushan koise ki court pra ki faisla lobo, tai etu ke swikar kuribole tayar ase. और जितनी लड़कियां निकल रही हैं आरोप लगाने वाली, वो एक ही अखाड़े की हैं, एक ही हैं। और कल बजरंग पूनिया ने सवाल किया था कि हमको कैसे पता चला कि वो एक ही अखाड़े के हैं, क्योंकि हमको नहीं, सारी दुनिया को पता है, महादेव रेसलिंग एकेडमी की ही सारी हैं। और जिस एकेडमी के कर्ता धर्ता, संरक्षक दाता, सब कुछ जो है दीपेंद्र हुड्डा हैं। हाँ, ये देखना चाहिए, क्योंकि अब मोदी जी के विरोध में बोला जा रहा है और वो जो लोग बोल रहे हैं और जिनके सामने बोला जा रहा है, वो सब रेलवे के अधिकारी हैं। गाली पर गाली दे रहे हैं, अब कोर्ट पर गए हैं और कोर्ट जो करेगा उस फैसले को हम लोग मानेंगे। अखिलेश यादव सच्चाई को जानते हैं, वो मुझे बचपन से जानते हैं, हम उन्हें बचपन से जानते हैं। और यहाँ जो रेसलिंग करते हैं उत्तर प्रदेश के अंदर, उसमें 80% बच्चे ऐसे हैं जो समाजवादी पार्टी के विचारधारा वाले परिवार से रहते हैं। वो सब बच्चे मुझे प्यार से नेताजी कहते हैं, वो बताते हैं कि नेताजी हमारे Congress pra wrestler turned BJP leader Babita Phogat ke Sunday din kotha pra hamla kurishe. Saturday din Phogat pra tweet kuri kene Priyanka Gandhi Vadra pra Delhi laga Jantar Mantar te andolon kuri thaka wrestlers khan ke log kuribo ja upor comment kurishe. Etu upor Congress social media chairperson Supriya Shrinate pra tweet kuri kene koishe ki Phogat kun nijor laga didi buini eku modot napai kene rasta te buhi thaka khan ke modot kuribo napara manu pra leader hobole ahishe koi kene kotha pra hamla kurishe. Etu logot Supriya pra Union Minister Smriti Irani pra etu mamla te chupchap thaka upor bhi mon khushi nathaka janaishe. Supriya koishe ki etu duita toh desh laga maiki khan ke maaf mangibole capable nohoi. Maharashtra laga Thane district laga Bhiwandi te three story building Saturday din gira te Sunday din te charjun manu murishe. Thane Municipal Corporation official koishe rescue operation itya bi chuli ase. Age te NDRF aro TDRF pra ekjun manu ke building laga niche pra ulaishe. Rescue operation nimite fire brigade, police, TDRF aro NDRF team khan jaga te punchi kene building bhitor te phasi thaka manu khan ke ulabole kosis kuri ase. Maharashtra Chief Minister Eknath Shinde Saturday din Indira Gandhi Hospital jai kene jokhom hua manu khan ke log kurishe. CM Shinde pra ghatna hua jaga te punchi kene site ke saishe aro police, fire brigade, NDRF aro alag rescue operations team khan ke rescue kam toh bhal pra kuribole koishe aro jokhom hua manu ke fat hospital te shift kuribole koishe. Shinde janaishe rescue operation chuli ase aro 12 jon manu rescue kurishe. CM pra jokhom hua manu nimite medical ilaj laga kharcha toh sorkar pra kuribo koishe. CM Shinde pra Saturday din muri ja ghor manu ke rupees 5 lakh dibole elan kurishe.